Yes, Lord. Bese masinyane ngifuna si si connect ekuthenini we need to raise an army Amen. for battle Yes, Lord. in order to have a total recovery Yes, or Lord. a restoration. Amen. A total recovery or total restoration Amen. without an army that will fight is not going to be in view. Amen. Lokwente safisa i-total recovery sagcina sikhuluma ngayo Oh my God. kodwa sangayiphathi kungoba sikhulume kuphela kwangareyizwa emasoja Amen. kwangareyizwa abazalwane who will be armed and pursue and overtake Yes, Lord. and fight Amen. in order to recover all. Hallelujah. Jesus. Uyabona la sitabuka khona abazalwane sitabuka ku-Abraham Amen. And indzaba ya-Abrahama iyafanana ncamashi nendzaba yaDavid ku-First Kings chapter 30 yesesingilakhe kwabitamba nemasotsha lahlomile latawugijima landzelele ahlasele Hallelujah. bathumbi ababulale Amen. kuze atorecover Yes, Lord. lebekubiwe tigebengu Amen. so nanamuhla kusenjalo Jesus. le spiritual principle isenjalo Yes, Lord. uma ungakalungeli kuba lisotsha ukuthi ulwe ulwe letinto takho lethunjini Amen. kude lotakuthola Hallelujah. there must be a fight Yes, Lord. kodwa ngeke ukwati kulwa lokuhle ungakatrain Amen. ngifuna namuhla ukuthi siyiqothe lenze kule season kumele sihlasele labathumbe indoda ethu Yes, Lord. kumele sihlasele labathumbe indoda yakho Into lezithunjiwe atitholwa kuphela ngekuphika ukuthandaza. Noma ungazini uthandaze it's not enough. It's not enough to pray even to fast. Uma uthathe sinyathelo to pursue and fight and overtake in order to recover all. Nalo leliqiniso Lani laba loko lifihlakele. Amen. Sicabanga ukuthi tinto takho letithunjwe sitha titawuvele titholakale nje automatically. No no no. Oh, yes, Lord. Ama stolen goods hayi kumele kuphume i-search party kumele bemthe umele inzalo Yes. ibikwe emaphoyiseni bese kuphuma i-search Jesus. Tholakala sigebengu. Masidutshulwa sidutshulwe. Amen. Tholakala lokutholakala. Hallelujah. Tholakala emazibithi. Yes, Lord. Jesus. Siphila vele bazalwane leletigebengu tikamoya Amen. noma siphile enyameni Hallelujah. kodwa impilo ayiphelele enyameni Amen. iphinde ibe spiritual Yes, Lord. lokuningi kwenteka eveni likamoya Amen. bese kuyasi-affecta Oh, yes, Lord. eveni lesiphila kulo sifundele ke verse number 11 Then they took all the goods of Sodom and Gomorrah. Kunetitha letifuna kuthetha tintfo takho tonkhe. And the, all their possessions. Kunetintfo letifuna kuthatha i-possession yakho. Amen. They took Lot, Abram's brothers and sons, and dwelt in Sodom. Kunetihlobo takho kunebantu aba kunema-brothers kunema-sons kunabobaba kunabomama Kunabomama kunetihlobo. Hallelujah. Sathane lafuna ukuthuma. and his goods and departed. Then one who had Buka kwathathwa nemagoods. Jesus. Kunetigebengu tikamoya. Amen. Be aware. Hallelujah. Kungakho yonke imibono loyibonako mawulele akusiko kuhema. Ngule battle ngulembi leseveni likamoya. Kuyevakala bazalwane. Yes, Lord. Praise God. Jesus. Ngoba onke ama dreams ane interpretation kuthi kukhona lokwentekako empilweni yakho. Kunjengokuthi nje ungaphupha ngathi sowungcono publicly. Sathane uyakuhlubula. Amen. Ukwemuka ingubo yeglory. Yes, Lord. Utawukhumbula phela kuGenesis. Adam bathi isikhathi wathi sebangcono. Amen. So the same applies. Uma sowubona eveni likamoya ngathi soyangconulwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Akusiko nje ukuhlaziswa kuphela Oh. but it's about Satan ufuna ukuthatha iglory. Amen. Ufuna ukuthatha igarment, ufuna ukuthatha lokhu lokungiko. Oh my God. Indignity ne-honor Hallelujah. kuze ungabi lutho. Yes, Lord. And immediately mawuphupha ungcunu wangenti lutho before you know it. Utawubona ku-affecteka ema-finances akho Amen. naletinyetini. Amen. Lenza kunabathumbi labagqekeza idestiny labagqekeza impilo yakho bafune kuyicekela phansi. Amen. Kungakho onke lama dreams and vision are indicator something. Amen. Kunetigebengu tikamoya letihlalele kubhidlita imindeni nemishado. Amen. Those are marine spirits. Bavela labantu banganamtimba. Ubona ulale nemuntu ephusheni. Noma you are a female noma you are a male. That's a marine spirit. Lawo ma spirits you will never have a stable relationship as long as akhona. Amen. Noma unelikhaya your days are numbered. And ema finances will always be affected ngoba they are marine spirits. Kuwe kuvela kumuntu but kuyinyoka kuyispirit. Amen. Today we are revealing secrets. Jesus, mercy. Mercy. Le mimoya ivela ngetindlela etiningi ema indicators kumaphupho. Amen. They are the same spirit afuna kuthumba timo takho. Amen. Ayakuthumba. Uthosi nawe again uphupha usekhayeni. Ekhaya kini le. Kodwa wena la uphupha usekhaya lelidzala. Is a spirit of delay. Jesus. Izama kurivesa impilo yakho uyibuyisele emuva. Ayifuni kimi bazalwane. Amen. Ngifuna sibe ne-anger and fight. Jesus. Sibe ku-operation to off to shoot and kill Lord. in order to is a shoot and kill Praise God. operation. Hallelujah. Jesus. But of course, mawute udubula ubulale ukuze uthole tilo takho, you need to be a trained soldier. Amen. Kumele ulungele ibheke. Hallelujah. Manje thina si-enjoya phi ukuhlala esontweni. We don't want to fight. Uphupha ulahlekelwa kucathulo akusho lutho kuwe. Uphupha bavula akusho lutho kuwe. Uphupha usongcono akusho lutho kuwe. Uphupha usemfuleni uyageza wathi not ugeza akusho lutho kuwe. Uphupha baqosha bagwaza akusho lutho kuwe. Ibe sathane uphume kweba nokubulala nokubhubhisa. My God. Uma vele uphupha ukhona bakugwaza balimata babulala kukhona letsite yempilo yakho labayibulalako. Amen. Before you know it in the physical ungathola ukuthi wena uphuphe laba bakudubula utawuqhubeka uphile wena but the other i-business ayisachubeki. Amen. Bekudutshulwe yona bekudutshulwa yona. Utawuqhubeka uphile wena before you know it uthola ukuthi umshado wakho is no longer is grounded bekudutshulwa. Utawuqhubeka uphile wena before you know it umngane wakho so grounded bekudutshulwa yena. Kungakho ngithi siku operation to shoot and kill. Yes, Lord. Kodwa ungakadubuli ngoba lalelani lapha bazali. Please, please hear me and hear me well. Uma ungadubuli ubulale, batawudubula ababulali. Oh my God, mercy. Le operation is operation no mercy. Yes, Lord. Ngoba lesilwa nabo bayeba babulala babhubhisa. Uyeba uyabulala uyabhubhisa. Amen. So uma ungadubula ubulale ungeke uthole tinto takho instead utawujutshulwa. Amen. Kungakho phela uyatifela tinto takho. Uyayifela imoto yakho bakudubula bathathe. Amen. Bayafika ekhaya bakudubule bageleze bahambe nako konke. Yes, Lord. Niyeva bazalwane. Mercy. Tinjalo letigebengu lesilwa nato thina bona. Amen. Amen. Noma siphila ngekudla lipalishi nenyama. Amen. Kodwa impilo ayipheleli lapho. Kuphinde kube nempilo yokomoya. Masingakayinaki bese ku-affecta impilo yethu yamanje. Yes, Lord. Praise God. Akusikuthi awuphronyothwa nje solokuhamba kwetinto. No no no. Kuyavakala bazalwane. Amen. Listen to me. If you don't pull up your socks about your destiny, mendakeni ube mthulini uze uyofa. I'm sorry to tell you. Mercy. Instead, the devil utakwehlisa baningi bantu labangaphili impilo yabo lemele ngabe bayiphila. Amen. Labaningi bantu abahambi ngetimoto lemele ngabe batobona ngoba lamadimoni kuba ne-exchange kunjengama ubona udliswa. There's what we call manje was food poison. Labanye tifo bathithole ngekudliswa. Amen. Before you know it maqhutshwe wacheckwa kuthola ukuthi sowunesifo thide labathi asiphisa ngesingisi elaboratory lesifo singene ngekudla Mercy. uphekwe emadimonini waniketwa lokudla. Amen. Mercy. There's what we call food poisoning. And kule food poisoning kuphinde kube nema covenant vows. Jesus. Kusuke kuchintshwa ikhophi sivumelwano sakho naNkulunkulu. Sisuke sesigama sesitshintshiswa. Kungakho phela na Jesu waba nesidlo nebafundisi ekuhlaleni. Yeah. Phela Sathane kude la kwendawo angakufenedi, angakukophi. Uthi Jesu lesi sitsha sesivumelwano sami uthi udla nabo lesi Amen. sivumelwano. Amen. So mawuphupha udliswa ephusheni usukufa usukuloka number 1 upoison ungaphuma ngekudla ngakusasa ungaphuma nesifo ngakusasa ekuseni or uphume so sekunetinto takho lesethi exchange'iwe. Jesus. Are you still with me? Amen. I'm just teaching you this thing Amen. because you don't know. Ungaba is dangerous. Kutsanza buthongo ungamala ungathandazi. Jesus. Ngoba tigebengu ti-operate ngamandla ebusuku. Amen. Are you still with me bazalwane? Hallelujah.